Udah itu Meo. Dapat dari mana itu burungnya Meo? Ini udah KO dia Meo. Mati tuh Meo. Aduh. Burungnya mana diajak main? Ambil ya Meo. Nggak dikasih. Untuk planting. Main-main dulu sebelum dimakan. Udah itu kasihan kasihan. Hai kasihan dia. Sinilah. Mau dimakan ya. Udah mati dia itu yang alhamdulillah.